Helstu kostir viðbótt lífeyrissparnaðar eru mótframlag launagreiðanda, skattahagræði og ermanleiki. Mótframlag frá launagreiðanda er líklega stærsti kosturinn við viðbótt lífeyrissparnaðinn. Ef þú greiðir 2% af þínum launum í viðbótt lífeyrissparnað, þá greiðir hann 2% á móti, minnstu kosti samkvæmt flestum kjarasamningum. Og það eru ekkert annað en 2% launahækkun fyrir það eitt að vera með viðbótt lífeyrissparnað. Það eru skattfrestun að ræða þar sem þú greiðir ekki tekjuskatt við inngreiðslu sem virkar mjög sparnaðar hvetjandi og leiðir til þess að þú leggur fyrir hærri fjárhæðir. Það er ekki greiddur fjármagnstekjuskattur af viðbótarlífeyrissparnaði eins og í öðrum sparnaði. Við andlát þá erfa maki og börn viðbótarlífeyrissparnaðina fullu. Að auki greiðist ekki 10% erfðafjárskattur og er það enn einn kosturinn við viðbótarlífeyrissparnað. Það hvort þú ert með viðbótarlífeyrissparnað ekki er kannski spurningunum hvað þú sættið þig við mikla launalækkun þegar að þú hættir að vinna. Skyldu lífeyrissparnaði er ætlað að tryggja eitt rúmlega helming af þínum meðalaunum yfir starfsævina og þá er verið að tala 40 ára starfsævi. Þegar þú hættir að vinna þá getur þú lent í því að upplifa gífurlegan tekjumissi. Og þá frábært að vera búið að greiða í viðbótarlífeyrissparnað bara yfir þína starfsævi. Þá getur þú notað hann til þess að brúa bilið milli þeirra tekna sem þú hafðir og þá þeirra tekna sem þú hefur þegar þú hættir að vinna. Allur sparnaður vissulega af hinu góða. Ef þú ætlar hins vegar að leggja inn á sparareikning í stað þess að leggja inn á viðbótarlífeyrissparnað, þá myndu þurfa að greiða fjármagnstekjuskatt af allri ávöxtun og ef þú fellur frá, þá munu erfingjarnir þurfa að greiða erfðafjárskatt. Það er líka annar kostur við að leggja frekar inn á viðbótarlífeyrissparnað og það má kannski nota eitt lítið dæmi. Ef að þú ert að greiða 10.000 krónur inn á viðbótarlífeyrissparnað fær sér mótframlag frá þínum launagreiðanda sem eru þá aðrar 10.000 krónur. Þú komið 20.000 krónur til þess að ávaxta. Ef þú tekur sömu 10.000 krónur og leggur án sparareikning þú greiður tekjuskatt en þú endar með cirka 6.000 krónur og þú sér strax að það gífurlegur munur. 6.000 krónur inn á sparareikning til ávaxta og 20.000 krónur inn á viðbótarlífeyrissparnað til ávaxta. Vissulega þarf það að greiða tekjuskatt af þeirra uppað sem með í viðbótarlífeyrissparnaðinum þú tekur út. En þá sérðu samt að þú ert með 12.000 krónur cirka eftir í viðbótarlífeyrissparnaðinum en 6.000 krónur á sparareikningum. Við bjóðum búið mismunandi fjárfestingaleiðir. Allt frá blandari leið hlutabréfa og skuldabréfa til 100% verðtryggðra innlánsreikninga. Það má síðan alltaf breyta fjárfestingaleið ef maður vill það. Þú getur byrjað að taka út viðbótarlífeyrissparnaðinn við 60 ára aldur, við andlát eða við örorku. Við 60 ára aldur þá getur þú valið mánaðarlegar greiðslur, árlegar greiðslur eða eingreiðslu, bara allt eftir því hvað henta þér. Almennt þá fólk að nota sparnaðinn sinn til framfærslu, en svo eru líka skemmtileg dæmi sem komu upp eins og fólk ætlar að útbúa sólpall sem það hefur ætlað að gera lengi. Jafnvel að fara í draumaferðina, sumarferðina eða vetraferðina. Frá með 1. júlí 2014 þá máttu greiða 4% af þínum launum í viðbótarlífeyrissparnað. Því fyrir sem þú byrjar að leggja inn í viðbótarlífeyrissparnað því betra. Ef þú nærið að greið inn í hátt í 40 ár og þá fara margfaldi áhrif ávöxtunar að vinna með sparnaðinu. Þannig að í rauninni fer þetta rúla eins og snjóbolti. Það er mjög einfalt að byrja að leggja fyrir í viðbótarlífeyrissparnað. Þú einfaldlega mætir næsta útibú, skrifar undir samning og við sjáum restina. Það er mörg að huga þegar maður byrjar að taka út viðbótarlífeyrissparnað og það er því best að kíkja í næsta útibú, tala við ráðgjafa og fá aðstoð. Við viljum að sjálfsögðu að þinn sparnaði nýtist þér sem best.